Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso nôl I fideo newydd Label Deg. Cyn I fi fynd ati hefo fideo heddiw yma, os fedrwch chi hoffi'r fideo, rhannu'r fideo, tanysgrifio I Label Deg a throi yr notification bell ymlaen. Rwan, fel ydych chi'n gweld o teitl yr fideo heddiw yma, dwi yn mynd I ceisio cyflawni edrychiad colur naturiol ac hefyd dangos I chi rhyw fath o updated make-up routine. A deud y gwir, dyma ydy'r edrychiad terfynol. So rwan dwi yn mynd yn ôl mewn amser I bore yma, ben fore yma, a dangos I chi cam wrth gam sut nes I gyflawni yr edrychiad yma. Felly, mwynhewch gweddill y fideo. Hei pawb, falle bod fi yn edrych bach fwy glam yn yr introduction, ond dwi'n mynd yn ôl mewn amser wan I pam dwi newydd godi. Ac mae rei gynnar, ond mae heddiw yma yn galw am edrychiad colur really naturiol. Ac o'n I jyst yn meddwl sy'n ni'n gallu cael yn barod hefo'n gilydd ac perffaith ar gyfer diwrnod o ysgol neu diwrnod lle di'r make-up ddim angen bod yn rhy drwm. So yn amlwg dwi wedi golchi gwyneb fi ac wedi rhoi fatha serums fi mlaen a ballu. So mae heina gyd di sydd o fewn i'r croen. A wedyn y peth cyntaf na I wneud ydy concealio. Rwan dwi'n defnyddio'r Estee Lauder Double Wear. Mae hwn reit drwchus ac I feddwl bod ni'n mynd am edrychiad naturiol. Ond dwi ddim yn rhoi llawer o hwn, so falle dyna sydd yn bwysig cofio. A wedyn, sori, mae gennau mirror yn fanna, cos mae'r viewfinder rhy fach. Dwi'n actually'n rhedeg allan o hwn, falle bod fi angen un arall. Dwi jyst yn ffeindio trwy concealio gynta, ti wedyn ddim yn gorfod mynd dros yn llestri hefo unrhyw foundation. So dyma ydy cam yr rhif 1. Rwan bod hwnna wedi cael ei blendio fewn, na I fynd fewn hefo foundation. All Day Comfort Flawless Finish Foundation. Dwi yn defnyddio colur yn ddyddiol ac dwi eisiau rhoi cynnyrch da ar croen fi. So mae'r cynhwysion sydd yn y foundation yma yn gweddi croen fi. Dwi eisiau rhoi cynnyrch sydd yn mynd I para'n hir. Dwi eisiau cynnyrch sydd yn mynd I enhansio edrychiad fi, ddim traws newid o'n gyfan gwbl. So, os fedra I ffeindio fersiwn rhatach o hon, I nai, ond ar y funud, dyma'r un dwi'n rili licio. Falle bod o'n swnio yn obvious. Dwi yn grediniol iawn bod defnyddio yr shade cywir hefyd yn atal edrychiad I fynd yn rhy cakey. Cos os oes gen ti'r shade anghywir, ti wedyn yn gorfod contorio I ddod o lawr a dwi'm yn gwybod, wedyn ti jyst yn adio lot o cynnyrch ychwanegol ymlaen. Lle os mae'r shade cywir I ddechrau hefo, ti'n rili'n gorfod chwarae gormod efo fo. Barn bach personol fan'na. So wedyn, dwi yn mynd fewn a dwi yn defnyddio yr Benefit Hoola. So mae hwn yn berffaith jyst I cnesu yr edrychiad I fyny, adio fe mynd yn fwy o liw mewn i'r croen. So dyma ydy cam rhif 3. Wedyn, na I fynd yn ôl fewn hefo'r bronzer ag eyeshadow brush bach fluffy a defnyddio hwnna fel lliw eyeshadow fi. Dwi am ychwanegu un cam arall i'r llgadau heddiw yma. Be ydy'r Bobbi Brown Long Wear Cream Shadow Stick yn yr lliw Golden Pink. Na I ychwanegu hwn just I lids fi, just I adio fymryn fwy o liw. 2 cam really synne tan dwi wedi gorffen yr edrychiad. Cam cynta ydy mascara ac ar y funud dwi'n defnyddio yr No. 7 Stay Perfect. Dwi'n rili licio hwn. Rwan bod hwnna wedi wneud, dwi'n symud ymlaen i'r cam olaf sef eyebrows fi. Ac nes I bigo hwn fyny yr Maybelline Express Brow. Mae o yn gweithio just mor dda ar un benefit na o'n I fel arfer yn defnyddio. Ac mae o tua hanner y pris, so os ydych chi'n chwilio am alternative rhatach, triwch hwn allan. Dyna ni. Be arall sydd ar ôl? Lipstick. Cam ola ar edrychiad colur yma ydy yr gwefusau. Na I leinio nhw'n sydyn, heddiw yma dwi'n defnyddio yr Rimmel London Lasting Finish Lip Liner yn yr lliw Spice. Dwi wedi bod yn defnyddio hwn bob dydd, dwi'n rili licio fo. A dyna fo.
Dwi'n meddwl dyna ydy'r edrychiad colur. Fel 3 tip i gofio efo colur naturiol ydy faint o golur ydych chi'n defnyddio, falle safon yr cynnyrch ydych chi'n defnyddio, a falle'r un mwyaf ydy cadw at liwiau a shades sydd mor agos i'ch lliwiau naturiol chi, ac dwi yn meddwl bod yr trend o colur naturiol yn rili dechrau cymryd drosodd rwan. Felly dwi yn mynd i wneud gwallt fi sydyn, newid, a ddoi nôl i ddangos yr edrychiad terfynol ac i orffen yr fideo heddiw yma. Dyma ni, yr edrychiad terfynol. Gobeithio bod chi wedi mwynhau fideo heddiw yma a bod chi wedi pigo ambell tip fyny ar sut i gyflawni edrychiad colur naturiol. A felly, na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta pawb!